Después del nevazo que cayó en el pueblo, fuimos muchos los que subimos el domingo para poder disfrutar de un día de nieve. Aunque la lluvia del sábado había derretido la mitad, mereció la pena. You got the whole world in your pocket, but you just don't know. Everybody's smiling at you everywhere you go. It's like you've got that secret. La nieve despierta, como veis, al niño que llevamos dentro. A dar un paseo por los lugares más emblemáticos del pueblo para verlos con nieve. Que es de las pocas que hayan nacido aquí, de los que hay aquí, la única. La única nacida y de la última. Eso sí es verdad, ¿no? Yo emocionaba en la nieve, que no la había visto así desde el año 80. Hace, justamente, que no ha caído un nevazo como este, hace 38 años, que estaba tu padre, mi tío Joselito, Paco Placeres, yo, nos pilló a todos. Del año 80. Y tu padre, exactamente, del año 80, con mi Gemma nació en el 77. Y nos pilló aquí. Pero no, bueno, fue más gordo que este. Sí. Más o menos como este. Entonces tu padre estaba entonces trabajando en la casera. Y le pilló aquí mi tío Joselito, que estaba trabajando en una portería. Yo también estaba aquí dado de baja porque tenía las calenturas Marta. Me vine un fin de semana, pero luego ya empezó a nevar y no pudimos irnos. A los 15 días pudimos irnos a Almería. Tu padre, mi tío Joselito y yo y no sé quién más, alquilamos el Land Rover que tenía el Manuel Puliu. Tu padre y mi tío Joselito querían irse en la Arsina, a coger la Arsina a Uleila. Y ya toda la gente le dijo, hombre, estáis locos que vaya a quedar en los caminos. Porque ya desde que llevábamos aquí ya más de una semana, ese no había lo que hay hoy. Las máquinas quitanieve, ni nada de eso, hasta que la nieve no se deshizo un poco, no pudimos salir. A ver si hay agua, no hay agua, estoy haciendo un experimento. En un cubo, a ver lo que no, he cogido un litro de nieve y lo tengo ahí desherviendo. Y el litro de nieve casi se va a quedar con medio litro de agua. Sí. Medio litro de agua. Sin comprimir. Nada, nada, sin comprimir nada. Que no has metido la nieve ahí a presión. No, no, con una cuchara la he echado. Nada.
la nieve aparecen en el pueblo una gran cantidad de entrañables sujetos que solo nos acompañan unos días. Aquí tenéis a todos los que nos encontramos. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. And the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you'd love me so, let it snow and snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really grab me tight, all the way home I'll be warm. Oh, the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. Y con estas bellas imágenes termina un día inolvidable en Alcudia de Montiagú. Let it snow, let it snow.